Ayo mashirahamwe yagarutse cane cane ku kungene umugwi ujejwe gutegura amatora CENI utegerezwa kwifata muri ibi bihe vyegereye amatora. Yaboneyeho akanya ko kwibutsa yongera akebura umugwi CENI ko utegerezwa kwamana ntaryo ataho uhengamiye. Ku bwa Justine Nkurunziza, umukuru wa Cosoma, umugwi CENI ukwiye kuraba ugashiraho ikigo c'ihuriro kibahuza n'abanyepolitike bose atanumwe akumiriwe. Ko naho umuntu yoba avuze ati iki kintu sinagishimye, bagerageze CENI irondere un cadre, irondere ahantu bashobora kuganira, bagume hari ibiganiro bishishikaye kugira ngo ayo matora bayategurire hamwe. Ejo bundi mu Igitega baravuze, bo nyene barivugira bati ntituzoshobora kuva mu matora. Baremeza yuko bazoshishikara bakagenda mu matora ibizoshika ivyo ari vyo vyose. Ico kintu caratunejereje kuko murumva yuko ya politike y'intebe igaragara itazosubira kuba. Turizeye rero yuko tuguma dusaba, ducishije muri ibi biganiro, ducishije mu mahugurwa, mu ma séminaires, kugira ngo iyi migwi yose igegwa n'amatora ishobore kuguma iganira, ibitagenda neza bishobore kugira kumvikana ko babivuganeko. Ico rero ni ikintu twebwe natwe turiko turagerageza gukora kugira turabe yuko amatora yogenda neza. Muti amashirahamwe namwe mugira iki kugira nyine ayo matora abe azabe kandi yongere agende neza? Ni ibintu byo kuguma twamira, tuguma turandikira CENI. Nk'ubu nk'ivyerekeye ibi vyerekeye aya ma listes y'ama CEPI, y'abari mu ma CEPI n'ama CENI, twarandikiye CENI tubasaba tuti kugira amatora abe ku mugaragaro, abantu bayiyumvemwo, babone ko byose vyabaye ku mugaragaro, turasavye yuko mwoshira mukafisha ayo ma listes abantu kugira tumenye aho bavuye, mbega bava mu buhe bwoko, mbega batanzwe n'ishirahamwe irihe, mbega batanzwe n'imigambwe ye, kugira turabe yuko hoba hariho ikintu kiya kintu bita équité, kutarenganywa kwa bamwe n'abandi. Ivyo turarindiye ko batwishura, tuzogenda no kubaraba. Twebwe dushaka ko tuguma tugira ibiganiro, bataje twebwe tugende tubashikire, tubabwire tuti bangwe bangwe, nimurabe ibi bintu ntibiriko biragenda neza, kugira ntihazogire n'uwuvuga ati ntitwigeze twamira. Twe tuguma twamira, tuguma dusemerera, tuguma duhanura. Nico naho tugeza, naho nivyo dushobora gukora. Ku kibazo c'uko rimwe mu mashirahamwe adaharanira ivyicaro vya politike ryoba ryiyonjoroye mu gutegura amatora ku rwego rw'amakomine, Justine Nkurunziza, umukuru wa Cosome, yishura ati: Mu gihe yiyonjoroye ni uburenganzira bwiwe, kuko abavuga ati iki kintu numva ntogishishikara mu gihe numva kitajanye n'intumbero yanje, abona hatarimwo uwo muco, hatarimwo iyo transparence, ni uburenganzira bw'iryo shirahamwe bwo kuvuga iti ni ukuri ibi bintu sinshobora kubishishikaramo. Muga ntikibuza yuko atagiye muri ayo ma CENI n'ama CEPI aguma abikurikiranira hagufi, kandi akazoshobora no kugira intererano mu matora mu guhagarika. Ayo mashirahamwe yarangije yibutsa ko azoguma yamirira kure ivyo vyose azobona bitagenda neza mu nteguro y'amatora. Iri.